Shillong asorkar atum ke hor bon un-e di. Hor ta bon un-e, araki ahormu pu itum bon un-e. Sitame don marli atum, itum Tamil Nadu along non akimi asorkar ansi thek-am longlo pote chorodun meme, ining arongdun meme. Alangli seme kedeng arni pensi alangli hor kebon kapangcheng. Alangli seme dengponlo je hor jorpon longlelo nonke. Long 700 ra abat do alangli hor dokan bon dampo. Hor pen helo hemtun kanahok, hor pen helo penangso banghini punoi penangso angbong ta hutur kachoman kachetheng kachechok hem isi kapachekak phun. Hor pen helo osomar aphan kacharli pusitame ahokpet atum pi thekthe. Hor pen helo ilitum epei chechinine, ingjir chechinine, episo chechinine kachechok pangreng hur. Hor pen helo ilitum ahemtun chingthur-i thekthe, ilitum aphrang aphrang thekthe, an kecholongledet sitame itum hor kechonamji sitame ilitum hemtun abangke itum chepangthan thekthe. Hor pen helo ilitum kemangji ason pusitame itum mang thekthe, keplengji akam sa pleng thekthe, hor kejun abang pangthai chochapo. Hor pen helo ilitum osomar sitame kaborbat mate kalukson dopik osomar atum hor pen pusitame non la ove kimi atum pusitame hor ajoine la araki ahormu ajoine alanglitum school dun punoi lukson eson thekdam longlo. Lasi Tamil Nadu sorkar lahai kamatha lahai alam alangli munchi pame pen hor adokan kebonji pu. Sitame pi apotlo ilitum alongri along hor bon long haihedet. Hor kebonji kali, ilitum akethe keding atum sitame hor kejunsi ke-ong. Alangtum aning cheparong, hor pensi ke aning cheparong. Nangtum matha damtha. Tamil Nadu along nonke hor dedelo, araki ahormu ajat ke jorsi longlelo, namasi longlelo. Labangso alam ahok don marli atum. Nelitum labangso alongri alongsi kedolo. Ladak nelitum kedo adim pusitame nangli hor kenam damji aphan sungpik. Lapen kedo ma kecholongji aphan ta nangli sungpik. Bimol kecholongji aphan ta nangli sungpik don marli atum. Doma jongsi nangli cholur amun jongsi doma kechoji pulote nangli nangphu longle dong parlin chokni don marli atum doma kelongji aphan ladak ke. Adap aphrang baji 3 pen thur matik si halabangso ahem arlo along nangli dam nangji ta longji ma longle ma. Nangli doma chonamji pulote irui pen aphrang pen birta pi nangji. La-an ta nangli kelongji ma kelongle ma don marli atum. Nangli bimol choi pulote irui ruini pen aphrang nangli khobor pini mate birta pi nangji. La-an ta kelongji ma kelongle ma don marli atum. Nanglitum matha damtha, la-an kamatha kaparsik thek labangso alongri itum choro re ta un-e lapen ilitum alongri along asorkar atum charle dunpik nanglang lapuson. Na, lahai araki ahormu abang. Ahok labangso alam ke. Lahai drugs tangho, ganja tangho, doma, hor lahai ajoine pen ilitum Karbi Anglong along pusitame arta kejum hek a-osomar atum kanahok thepik don marli atum. Nahok pikpaklo. Class 10 malom kaporhe a-osomar atum. Kata hor kejunsi itum thekpon long, mate party kechosi thekpon long. Nanglitum labangso alongri along vangtha thekpon longle. Ya, mane itum alongri along keso arlo atum pusitame hor kejun thurpak thurpak si itum thekpon long di, ladak nanglitum thek masi thek longle. La-an ka strict ladak, labangso sorkar neli ning sampik Tamil Nadu along sorkar aphan choro re ta un-e. Non asorkar kimi jate aphrang asorkar ahut pusitame ilitum lahai kenam abang ke sungpik sitame chonghu chonghu pen nam long he, sitame non abang ke don marli atum nam longle de, labang ke ahokpet si neli nangkethan, neli sitame daksi dolo. Neli pai pusitame doma kechodet amonit mati di, cholongle sarpi ta lata. Chonam dam te irui ruini pen aphrang khobor pilo sitame long masi longle. Non ke dak ke. Ako dak a-police atum repikpik, nanglitum outdays pensi latum along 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 adokan doma chonam dam asonsi patheji. Tame alanglitum kenepji aphan hor ke nangtum nam masi nam longle. Labangso asai kedeng apot itum ning sampik hangja. La-an chot ta kalilang, non la sorkar kimi ako dengpon thulilo. Alanglitum ke dahej pinangkok mati di, so arlo atum aphan kabija. Ser arnan ta longponji pu alangli. Ser ta pepidunji pusi pupon. Nangtum thekpon longlo, an kachingkime asorkar. Lapen ke achiklo jon vang anuttin ahemtun along pusitame 2500 thaponverji pu alangli pangdakpon tanglo don marli atum. Lapen ke keduk kelak asorkar pote lapusonsi ilitum kenangji. Lapuson asorkar charli thek nangji. Lalo pote ilitum along ta pusitame hedi kachingthur abang ke chatpikpo. Alangli ke non kemang ke school kacharli lapen ke keduk kelak atum aphan lapen ke kechengsi ke hor, hor jadelo araki ahormu do-an alangli ke bonlo non. Itum matha damtha. Lasi labangso ardi, labangso alam karjulong pen ilitum alongri along asorkar atum pusitame, akethe keding atum pusitame labangso angdeng pen jongsi itum thekponlonglo, mate dengponlo pote, itum ta ale doji, itum Karbi Anglong arat atum pusitame ale doponji donmarli atum. Lasi labangso angdeng pen dengpon asonte di ning arongpikji. Kacharli osomar atum pusitame paphrangdun thekpikji. Non ke kanahok dopiklo. Ladak ke ganja ke kelongji abang ke lake thalang, long masi longle. Doma apak nge longle pulote hala le kopulo kelong le. Nangtum mathatha. Lapuson asorkar, lason kedeng thek apot choropiklo neli ahin pen pusitame. Lasi mo, arni kaprek abang ke ilitum ba hedi, ason kaprek avideo chethanponnang sitame. Neliphan nang-oi deri de, athe neli ke apor ateng pen nanglitum aphan video sitame nangvanpi longle, athe apor dorepik neli ke. Keduk der amu neli sai kachong.